Famia Planea a uni forsa ku dòkternan di kas pa un kampaña di konsientisashon. Di e forma aki kier informá mas hende riba e posibilidat ku Famia Planea ta ofresé. Dor ku tin vários dòkter nobo nos a inisiá un kampaña pa e dòkter den e kasnan ta fasilitá ku un reseta speshal di Famia Planea na unda ku e ta hasi e proseso muchu mas fásil pa persona ku ke planifiká su famia i di otro banda tambe nos a bin ripará Segun un investigashon di aña pasá, ku un 11% di nos kliente ta bin di e dòkter di kas dor ku nan ta rekomendá nos i nos a haña ku esaki ta muchu abou dor ku tin vários dòkter di kas nobo a bin ku no sa di nos i p'esei e kampaña aki tabata tambe pa stimulá e dòkternan di kas pa sa mas di nos i asina pa por komuniká esaki na e pashèntnan i di e forma bo no ta haña pashènt tin ku bai paga un preis mucho halto pa su metodonan, pero e por bin aki unda ta haña informashon i tambe e por haña e produkto na un kontribushon mucho mas abou. Aparte di ta proveé antikonseptivo, Famia Planeá ta duna charlanan tambe na nos hóbennan pa informá nan komo ku ta mira e nesesidat pa mantené e hóbennan bon informá pa asina prevení kualkier situashon indeseá. For di januari te ku ku juni awor aki nos a bai diferente skolnan, nos a bai skolnan tantu skolnan básiko komo skolnan sekundario, nos a bai e skolnan mas avansá riba tereno di di labor, por ehèmpel un mbo nivo na API, tambe na ipa nos a bai diferente biaha i enanan nos a reach un total di 3396 hóben te di yanüari te ku awor aki. Dus normalmente nos ta midié di yanüari pa desèmber, pero te ku awor aki nos a logra e 3396 hóbennan na edat ta varia di 10 pa 20 aña. Dus ku esei nos por bisa, ya nos ta ongeveer riba mesun nivel ku e añanan anterior, pero e por mihor. Mi kier a elaborá un tiki mas di nos temanan ku nos ta duna na diferente skolnan ku mi kolega a kaba di bisa. Nos ta duna higiene, desaroyo di kurpa, antikonseptivo i importansia di apstenensia. Esaki nos ta duna durante e skoljaar aki i pa e siguiente skoljaar nos kier a enfoká mas ariba balor propio, self-esteem i tambe ariba peer pressure. I ya e otro temanan di antikonseptivo i apstenensia tambe ta bai keda tene un ròl den nos charla ku nos ta duna diariamente. Famia Planea tambe a ripará ku hopi sa mas di loke mayornan ta kere ku nan sa i awor a kuminsá ku un kampaña tambe pa stimulá mayornan pa nan mes duna informashon na nan yunan.